Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ziko kwambiri nitokoze amfumu agrupu potilandira ndi mafumu onse tikuthokoza kwambiri amayi ndi abambo anyamata ndi asungwana komanso ndaona ana athu ali pakati pathu ndikuthokozeni kwambiri. Chimene chatibweretsa kuno ndi buku ili. Chipani chilichonse chili ndi ndondomeko ya mmene afuna kuti akwezere dziko la Malawi, amatchula kuti manifesto. Yathuyi sitinayitchula kuti manifesto, tayitchula kunena kuti rescue plan. Tinaifa kulankhula nchonena kuti aliyense akafuna kumanga nyumba amakhala ndi plan yake. Chipani chilichonse chili ndi plan yake mmene afuna kukwezera dziko. Komano ineyo ndi azinzanga takhala pansi taona kuti kukhala ndi maplani okwezera dziko mwina tachitako phuma pang'ono, chifukwa dziko ili laphwanyika, lavulala, lavutika. Ndiye pofuna kuti tilikonze mukhale ndi ndondomeko zoti dziko ngati lagwera kuzenje mene likuonekeramu, mapulani ndi otani kuti tilichonse kuzenjeko. Zili ngati mkazi wako ukondedwa wagwera muzenje, choyambirira nzoti untusemo mchani kodi muzenjemo. Ukamutuka muzenjemo ndiyeno uone kunena kuti munthu amene iye anapita kuchipatala pamene wavulala apo akonzedwe bwinobwino. Sungangoti munthu wagwera muzenje akazanga kungwanyamula cheni kunyumba ukatuchita pitirira ukunkonda ameneyo ayi wena umvesese kuti pamene wagwera muzenje zambiri zaonongeka wavulala. Dziko la Malawi lavulala bwanji, pali zambiri kuyang'ana zaulimi zavulala, anthu akusaluka, anthu avulala. Ndi zimene zavulala anthuzo mdziko muno tifuna tizikonze, chifukwa tikamati dziko ndi anthu, tikamati atsogoleri ndi anthu. Koma kuposa zonse tifuna tizindikire mmene mwalankhulira group kunena kuti pamene tikukhala pa dziko, amene ali ndi maudindo, amene alibe maudindo, tonse siku limodzi tizayima pamaso pa Mulungu wakumwamba ndikutiweruza malingana ndi ntchito zimene tazigwira pa dziko lapansi. Ndasankha bwanji kumudzi ndikubwera kuno mtawuni ndimakumana ndi magulu ambiri, anthu ochuluka kuseka nsewu Kulimbi, kuseka nsewu ku Blantyre, msewu makhala anthu ambiri. Ndikanafuna kuti tisonyeze anthu amene tili nawo, buku ilili ndikadakasegulira ku mahotelo, nyumba zikuluzikulu za ku Blantyre, ku Lilongwe, ku Mzuzu, ku Mangochi ndi mahotelo. Koma ndaganiza kuti tipite kukamuzika kang'ono kumene kuli anthu akumudzi, kuti buku ilili chinkalira mu Chizungu tilimasulire muchichewa mumve kuti muli chani, chifukwa buku lili kukhuza anthu a Malawi muno. Anthu ambiri Malawi muno amalankhula chichewa, za Chizungu kuti manifesto ndi chani mungadziwa? Ayi. Koma pati kuti mapulani opulumutsa Malawi kumene aonongekako. Mayi anga apa amanena kuti kuno anthu ali njala, kuno anthu lero adya, kuno kuli njala. Kale mulendo akabwera mampasa chakudya, si mampepha. Lero zatembenuka
mwana akabwera umboni kwenda kuti ziko laonongeka kale mkapita kumuzi amabuya huku tena tochi tukukubasa lero antamadika kutoka mtauniyo apeleka kuku apeleka tochi kumaso ndili wang'ono tikamenda mudzi amabuya mesa amayina wewe utaima ukote umetoba toba kuloto ndikuwa matoba kapele hii ulako madanga tochi ya ulele leo amati takuta ni mkule togani mkule togani chifuna zitu za sita tisaiwale ineo chingakale ndili vice president wa ziko sindi mai wana kumene ndachokera ndakulia kumuzi pamene muli apa ena sazo mazolo ano adi achani kona ndi makana kuna kuti ngani wamati anthu wani mavoti voti tusimadya voti simakhaladiana voti simamva njala inu tikamati mavoti aliyense wa inu kuti timtenge tipeza kuti unambako ali ndi mwana kapena ana ali ndi mamuna akuyang'anira amasiye kuli anthu ambiri ndi akabwera pagulu azimayi mati mavoti angawa apasi 1,000 lese 2,000 lese ati na 2,000 ndiyo akamapita kunyumba amapita akulira chifukwa kafika mwana amami mwanitekeleza bambo yake kuti mwaenda kwa bwanji aliyese nyumbamo akufuna aje ndalama osakwana nkuona buku ili tukuti rescue plan for Malawi kumpulumusa Malawi kuyendesa dziko kuyambira chaka chino chisankho chikachitika sikufunika chibwana munthu wang'ono akapanga chibwana mati akakula azasiya koma munthu wamkulu akapanga chibwana anthu amafa munthu wamkulu akapanga chibwana anthu amafa mene nasankha ine kuti ndipikisana nawo sinasankha kupikisana na president kuti anthu andione kuti Michael Usi ati ndi president ayi koma kuti tigwire ntchito Malawi amene alibe zina Malawi amene amati akavutika alibe cellphone yoyimbira abale ache cellphone yache lipa pipero kulija kuwa Mulungu kumwamba amenewo ndi amene ndikuafuna ine ena kuti angana apapa ndikumatisha uyuto wa mwayi uyu unzacho zimuyendera sizina kukhala choncho inunso ndinu amwayi chifukwa Mulungu waine ndi Mulungu wainuyo Mulungu sakawo ndi mwana wache mmodzi azidya bwino mwana wache wina azisauka ayi ndipo ndilola kuti tikhale pansi kuti tiwerenge chimozi muchichewa ndi apa muchizungu tikumasulira kuti zimene zizi tazilembera mmene momo kuti mumvese kuti izi buku ili ndi la Malawi buku ili ndi la Malawi opeza bwino osapeza bwino kwa makamaka awo amene ali ovutika inu makativotera ifeyo koma mukamasauka timabwera ife ayi pakali pano apapa alipo ajaza chipani alipo ajaza boma mwajazani mulibe mulatu mulibe mulatu komanso tifuna tikulimbikiseni Amalawi konse kumene akutiona ndiyo abale anga kunoko kunena kuti kupereka ulemu kwa akulu amboma ndizofunika Mulungu akuti tipereke ulemu kwa akulu koma osapereka ulemu opitirira muyezo amene aja ndi athu ife ndi athu mukatilemekeza kupitirira muyezo timayiwala kuti ndife athu kumaona ngati fusongafuso ndi Mulungu titatake ife ndife athu timadwala timafa chimodzimodzi munthu aliyense ndiye mutiole ndikhale basa mfumu kuti ndikuwerengereni chimodzimodzi ndikawerenga chimozi ndizikupasa nipata kuti mufunse kuti kuti takulesi amese osawonjezera icho bwanji fabuku zilungu ndi zako ambaye akudaliseni ndifa ndikuwerengereni
choyambirira tikunena kuti create strong, stable and secure economic development. Chimene tikuyankhula tikunena kuti dziko kuti liyende bwino olo nyumba ndiye kuti chuma chiziyenda bwino, ndalama ziziyenda bwino. Nyumba ngati mulibe ndalama, mwamuna ndi mkazi kuyambana sizimavuta. Ndalama imathandiza kuti ulemu komanso mtendere muziko ukhalemo. Ndi ndalama kuti ikhalepo pamafunika makhale kusunga mwambo. Ndalamayo kuyigwiritsa ntchito bwanji? Mwachitsanzo, nyumba mwana akudwala, bambo atenge ndalama azike mamuwa kuti akanyinya pali nzeru? Chimodzimodzi mboma pamene anthu akuvutika ndi njala, a president, vice president, nduna asamale mmene akuyendetsera chani ndalama. Chifukwa kusayinisa kuno ndalama ziko limavutika. Mukapita kuchipatala osakapeza mankhwala kumangoti pitani mukagule mankhwala ku pharmacy kumwe anthu ndalamazo alibe. Izizi zikugwirizananso kunena kuti anthu akakhala ndi chimanga ndi chakudya samadandaula zambiri, chifukwa chakudyacho ali nacho. Ndi chimene chocho ndichofunika kwambiri kuti Malawi muno tikhale ndi ndalama zathu. Migodi imene tili nayo iyi, miyala ya mtengo wapatali ikagulitsidwa opindula wace akhale Malawi. Inuyo muli ndi Tochi, Chinangwa, bambo azigulitsa Chinangwa, Tochi, koma kulera ndalama osaziona. Banja likhalapo? Banja likhalapo? Ndi kuti mmene muchita kuti ayi ifenso tsogoleri mukaona kuti ndalama za dziko simukuziona, anthu akusauka, koma zinthu zoti pasa ndalama zilipo osamakhala chete. Chifukwa dziko ili sile ma president ndi nduna zawo kapena vice president, dziko li ndilanu. Kumafunsa mafunso kumakalipa kuti izi zopusa izayi sitingalole, chifukwa mmavutika ndinuyo, mmatika papano ndinuyo. Ndiye apa tikukamba nkhani ya chuma, kuti chuma chiyenera chiyende bwino mziko. Azimayi ambiri alikuthekera kupanga ma business, koma ndalama kuti alandira pa business zilipo ngati ndibe olandira ndochepa. Kesi ndikuziwa kuti pali funso demanda kapena kufuna kuonjezerapo. Alipo afuna kuti aonjezere? Mwaona ndikukosomola, ndine munthu basi president apakosomola mababa. Mutu wina ukukwiza ngati kuti mwana ngati sinakhwime akakuza ndifa ndikwatiwe mmamulola? Chifukwa ndotani kodi? Sende kwa chepa akatenga mimba lwa ngono atakufa nayo. Mmafuna kuti akhwime kunile ziteke, mmafuna kuti mwanayo alangizidwe bwino, mukaini mwana wamkulu wokhwima kuti akakwatiwe. Chimodzimodzi mboma, anthu ogwira ntchito mboma, tikayika anthu ogwira ntchito mboma amene ongotengana pa chinzache kuti aonde abale anga, aonde maziwana nawo, ibataka ndasanganya. Angobweramo anthu oti chimene akuchita sakutani kodi? Sakuziwa. Chimene acha kuchita iwo sakuziwa. Pakali pano tikufuna kuti tikhale ndi boma dziko loti tikamati awa akugwira ntchito mboma ali ndi zoyenerera zake. Pogwira ntchito tiziziwa kuti mmene akugwira ntchito mu pofika nthawi yakuti akwanirisa izi, akwanirisa izi, akwanirisa izi. Mmaona inu munthu mukamulemba ntchito kuti kalime munda ngati saziwa kulima amakhapa chimangatu, amakhapa chani? Chimanga. Oyo munthu usavinidwa, munthu usaziwa mwambo angakwatira pamuzi amapezera manyazi. Kudusa kwakulu angodusa mazifu opanda kuti ndikudusa kumbuyo. Kumene ngati kuno okwatira angapapimba mulwena naye ayiye anavinidwa. Ndiye tikukamba kuti kuvinidwa kwa anthu amboma ndikunena kuti aphunzira ali ndi kuthekera. Tikamati kuvinidwa ndikulandira mwambo, sukulu ndikulandiranso mwambo ukagwirira ntchito
imene uzithandiza anthu. Kati kumvana iti ifeyo tifuna tikhale ndi boma woti angayamba ntchito munthu asakale munthu wochititsa manyazi, akhale munthu woti athandize anthu komanso oziwa anthu. Nkhani ya chakudya tisokambirana iya. Nkhani ya chakudya aliyense aine akhale ndi chakudya zili ngati mpweya. Mulungu ananena kuti okhaokhawo amene andichitira zabwino ndi apasa mpweya. Tikhala moyo aliyense akupuma mpweya waulere. Adimaki Kamuzu adasiya Adimaki yoti azigula chimanga kale timapita kwa Adimaki kupaka kulisana ndoro makaka mukumbukira ukalima zinthu zako umakagulisa kupeza kwambiri, ukapeza kwambiri ukagula zofuna zako. Even ana amakagulisa ndoro wawo kupeza ndalama umakagula kanyenya. Lero ana chilichonse amwe mama yao ndambo wawo chilichonse amama ndifuna sweet, amama ndifuna kanyenya, chilichonse amwe pepa. Kale ifeyo timapita muda kumaka vutura, mapita muda kumaka vutura, mukavutura mpesa chimanga chanu mukagulisa kwa Adimaki mpesa ndalama mukula zolembera. Aliyense amapaka kanda kache kuti apeze ndalama. Tikamati audience zake alibe mulandu, ana kale amajazawo alibe mulandu. Ana kale amajazawo alibe mulandu. Amapita ndikwakumba pasi ndikwaga ufuni. Akapanga ufuni uja akapita akakuwe makata. Akakuwa makata zia tukika ufuni uja kupihia mtega masamba tukubele hapo. Zikapita dukudia amaya osa gafutisa akudia zao alimeja lodi. Amapuzi hali ya ngono tifu naso anacho amepuzi ya kudia zao. Nosa makoti basi kwa mbepa apige kitima opusi sa mtu tufuna tikale atu amene chili chakudia chatu kulimbikira kulima fetereza ochipa ntengo oti anthu amfikire ndalama zili lero zoti mtukulie fetereza ntengo ndio sima lawo niko ndalama kule fetereza manga iniyo tikakao fetereza kama zilezi ifeneti kuna kuti tiesese kuti anthu apeze ndalama zokulia fetereza. Komanso tikamati fetereza anthu kulima aziya amene munga kunoko oli machimanga ndani oli machinangwa ndani chifukwa anthu onse amadziwa kuti apapa kulima chimanga sichikhala bwino akulindikira kulima chimanga. Chimanga zaka zonsezi sichimakhala kuno apapa osalima mwa chinangwa anthu amaoneka kuti chinangwa ugali machinangwa masangwi mpapa amaoneka kuti iwe mmazo mpapa pali chinangwa mpapa masangwi ndiye kamaona ngati kuti chinangwa ndi anthu osauka. Chinangwa to maiko ena amachifuna kwambiri. Chilichonse chimene chimamera chili chakudya Mulungu anachidalisa ndi chinthu chapamwamba. Ndi anthu ambe kuzindikira kuti chuma chili mutoli chili mthaka. Ndi ndinasokera ndifunse ngati ena ali ndifunso pali funso kamene ndemanga kuti akufunsa ukupanga ndemanga kapena mfuna pange ndemanga tikamaliza. Ina nkhani yakuzana ndi umbanda, nkhani zoti mwana wakutata wabwiridwa mwana amukwiya iya kupita unguku wa mukhapa amulanda zake zina zitu zimachitika tolena kuti anyamata athuwa sali pa ntchito. Ndipo ukangalika mmutu kuti ineyo ndidya chani ine ndipanga chani amamba kutani kuti kuba komati nyamata tidathandiza kuti akhale pabwino azipanga zawo nkhani zakubazi zichepa. Komanso apolisi tiyapase kuthekera kunena kuti aliyense amene apezeke kuti akuphwanya malamulo a dziko lino amangidwe, malamulo agwire ntchito. Boma la ine ndi azanga tiona kuti tikuonera chikondi komanso chilungamo. China chimene chili mmenemu ngani yenu ya mitengo taona ni phiri lathu waliona alisenda kale mwana mitengo mbele momo kwa maidu wanua alizifuka za mbili tukuchulugana kubelekana kwa mbili kani imene roso tifuna ukambirana chifukwa chipangiza kuti andazula mitengo ndi chani wani kubelekana tu njala takapata chimangazija njala. Komanso titapasatu ndalama asipanga business kuti asipanga zina akalule mitengo tufunaso midzi mukale anthu afumu kupeza anthu aphambu zawo
omati ngati phiri chochicha kapena minda mwina aziteteza kuti mitengo isimadulidwe. Mupeza kuti angakugula mpaka na ndikumanda komwe kugula mitengo zimene zozo boma ili boma lanuli tiyesesa kuti mitengo nkhalango zikali zili chilimire chilili fazimagwelesa mvula zimasunga nthaka. Mfundo ina imene tili nayo ndiona kuti mphamvu mafumu nthawi zambiri mphamvu zanu zimabwera pa nthawi ya ndale tikakufunani. Tikafuna mafumu nthawi ya ndale tikuona kuti mafumu akaeni mphamvu zawo kuma DC kuchapa districts maboma muja mkale mphamvu zawo kale timanena atu wana kuti ndikupita kuboma ukapita kuboma kucha umapita kuboma kwenipeni ukakumana ndi DC iwe ndasema patipo ukumana ndi DC umakumana ndiye na nyamata kupita kuchako kukuthandiza kukwanira koma lero chili chonse kuti zikhale bwino upite ku Lilongwe chili chonse upite ku Lilongwe. Tikufuna anthu akamaona maboma awo kuchikasulu kumene ku headquarters kwanu kupita kuchipatala kumene kuchako ndalama kumene kuchako chili chonse chofunika pa moyo wa munthu maboma zipezeka. Paliso nkhani inayofunika kwambiri imene tikunena kuti munthu aliyense nyumba izizi makamaka town ino nyumba peza nyumba zina ngati matezo ngati masimba ndi mauza amwenyera nyumba zanu zuka ngati matezozi ndikatenga boma zazigwesa iwole nyumba zawo kuimba kwako amapanga nyumba zokongola kuno matezo okhaokha kukwisa zinthu kulowa ukuma kukulowa musimba zimene zijazo. Tikufuna nyumba zabwino mtauni muli anthu ena opanda ndalama kwambiri akumakhala nyumba za renti nyumba yonse kuiona yovisa chisoni. Ndiye maplani a nyumba za mtauni magesi mazi misewu plani yonse ikhale plani yooneka kumaso kwa anthu. Komanso nkhani yakuba takati kunena mnandimva kuti mboma muli mbava anthu akuba mboma ndi amene akugwesa boma ndi amene akupangisa kuti anthu azisauka. Tikadabayo tifuna timange mulatho apapa mpeza ndalama za mulatho zozina zabedwapo ndalama boma ipereka za chitukuko cha mizi anthu kumangoda kuti angolengeza kuti chitukuko cha mizi ndalama zacho zikutiko zimene zozo tiyenera tizitese ni mchitidwe wachabe. Komanso azimayi mundivomereza azibambo munthu ukadwala mpamene umaona iwe kufunika kwa chipatala munthu ukadwala mpamene umaona iwe kufunika kwa chipatala. Ena mauzidwa panopo mwadwala inde koma makhala palibe kagule ni ukoko munthu akupereka nsoko yemweyonso atakagule mankhwala. Komanso nkhani yonena kuti mwadwala mwene akupita kunja ku India kupita ku South Africa kupita ku Tanzania munthu yekodi alibe sikumupha kumeneko. Ndiye kuti bwino kunoko tibwerese zipatala zabwino zimene zili tikuthekera nkhani iti imaoneka yosasangalasa yochipa yonyozeka ngati sunadwale ngati uli mbali wako amene wadwala. Koma ngati uli ndi mwana wako amene akudwala ukondedwa wako iwenso kudwala ufunika kwa chipatala umakuziwa ufunika kwa chipatala umakuziwa. Ndiye nkhani ya chipatala tayika patunda kwambiri kuti tiyike pasogolo. Komanso sukulu anawa usapakodirani iyayi anawa ziphunzisidwa kuganiza. Komanso maphunziro azapindulira ana maphunzisi ayanenedwe bwino ku secondary ku primary ku university ayanenedwe bwino. Komanso zachipatala zija manesi madokotala ayanenedwe bwino. Zonsezi zoti ndingo zichula mitu kuti muziwe kuti muli chani. Nkhani zokopa alendo tini nyanja yokongola kwambiri pa dziko lapansi. Nthawi ndapita ku dziko la Denmark ndili ku Denmark azungwana nditenga kumaka ndisonyeza china cha amati aquarium amayikamo nsomba zing'ono zokongola ndiye ndimakasirira apo ndisombazi kumene kwachokera kuziziwa ndikuti ayi ayitawerenga anayamba ndisomba izi zachokera mu nyanja ya ku Malawi ndikumakasirira nsomba za anthu kwa azungu zimachosera kuno kupita kwa azungu. Phiri la Mulanje lokongola la Zomba anthu athu okongola aulemu magule ajatu ndi chuma kuno mavina gule wanje
Manganje china yani nganda amene yatu ndibalonda ife tikabwera ngati vice president chonchi ndiye anthu akuvina kubwera ndi bandi ikayimba bandi ija timatikodi bandi imene itipa sandalama zikati atima amatifuma afusa ndi amatichacha so mukakhala kuti niyo mukuvina mganda timakoti kuti apase ndalama zikati tapase 50,000 agawani pomwe bandi imatichaja nditi kuti iyayi tikweze mavinidwe tikweze za chikhalidwe akabwera kuzayimba tiafuse tikupaseni zingati fe mukuvina ndi inuyo luso ndilanu anzathu achewa ali ndi gule wankulu zimene amachita zochisa kaso kwambiri ndio makufika gule wankulu uyu tifupa ndalama zingati pomwe ili bandi kodi bandi tupase ndalama zingati gule wankulu ndi chikhalidwe chabwino amavina bwino amene ajawo tifati apange promote inuso gule wanu tifati tipange akwezedwe ana ina mapanga manyazi povina inesu ipanga manyazi kuvina za gule wakwatu ndi mavina pale yao aya wambiri mavina manganji ena mapanga manyazi ayi yasiningavini hayi kuvina kandi ambele mende ambele sino ulango wakala pa kuvina osa chita manyazi yayi osa chita manyazi kamkuimba tandikwire dale imbani vinani osa panga manyazi di kaino chatu ena manina tamoneni vice president akuvina manganya akuvina inu kodi kuvinako ukavina vice president wata iyo kuvina nechikhalidwe icho ukakala vice president ndekuti basi zakwanu zata iyayi osapanga manyazi azungu amapanga zawo nafe tizipanga chani kodi zathu ndiyeno zimene tinati tikupaseni ndi zimene zozo komanso ulemu maza kuti alemba amatagwira kwa munthu ufa chama ulemu kubwera kuna nzabweranso kumuzumika ujawo koma ngati palibe ulemu anthu samabwera iyayi ana ena wauza kajeni ndi alendo kale kachitika tena manitenga ineyo alendo abwera kajeni awo alendo ukakhala mwana ofasa ndio maisa ukhale mwana wabwino ndi alendo akabwera azikuitenga usikaja ndi alendo ndipo panali ana ena achabechabe akutenda alendo akumuza mulendo ndio watema kwambiri tu atu watema kwambiri ndio kapena mulendo wabwera uko na kuno uje kwa kuno mnaona zimenezo zimene zijazo sikhalidwe so amayi ndi abambo izizi ndazibweresa apapa ndi zimene zingamange Malawi ndi zimene zingampangise Malawi kumva kukoma mziko mwache si bwino kuti ifeyo muzitiona kuntunda kuti onda kuti abwino mulungu sana kulengeni inuyo kuti musauke ifeyo tizilemera chipeleka ndipangisa kuchoka huko ndikubwera kusapanga manifesto yetu kuti rescue plan kumuzikunoko kuchilazulu mcholeka chona kuti ndisonyeze dziko ndimuze aliyense kuti ichichi aini yake ndi yakumuzi aini yake si azungu aini yake si atolemera aini yake ndi inuyo ndiye ndikupase nipata mupange komenti ole mufusefuso mwakhala ya Itali mwakhala Itali pamavuta pansipa mumafuna kuti muyime ena amene ali ndifunso kaya ndemanga panga ndifunso kapena ndemanga sino ndi mamvera mbuyanga. Why has that been the case, and tell us the contents? Well, I decided to come and launch it here in the village because people first, that's our belief. It concerns the people of Malawi. I wanted to give them an opportunity to listen to the contents so that should they have any questions, they should ask. Because when you talk about development, it's about people. You talk about rescue plan, it's about people. So because it concerns them, they have to have an input. Of course, we did consult before we constructed it. But after construction though, they need to give us their input. And that was the reason why I brought it in the village, so that they should be party to what I have shared with them. We don't want a manifesto, as it is called,
or our rescue plan to be regarded as a thesis that is going to be submitted before a professor to mark. It's not an academic exercise. It is practical. It's a delivery plan. So people have to be involved. That's the reason for coming here. And what are the key highlights of the plan? We are talking about improving agriculture. When you talk about improving agriculture, we are looking at what needs to be done. Because once upon a time, Malawi thrived in agriculture. Certain things went wrong, and that's where we are starting from. And Malawians should be trusted. Given the opportunity, Malawi can blossom because of agriculture. Dr. Kamuzu Banda managed this country based on agriculture, farming. There wasn't something like mining. Where did you go wrong? So that is one of the things. We talked also about the healthcare systems. We are looking at the primary healthcare. Today, it will appear that the primary healthcare systems are not as strong as they were. Prevention is better than cure. So when you really strengthen the primary healthcare, you are reducing diseases from coming to hospital. We are also looking at fighting corruption. Corruption is the vice that is sinking Malawi. If we create an environment where everybody is afraid of stealing or embezzling government funds, then we are good to go. One would ask that maybe it's a bit late for you to launch this, considering that when remaining with less than 5 days. Well, I mean, when you say late for what? Because what I've been talking about in my public rallies, I've been talking about the very same issues which are in the rescue plan. Today, I'm simply saying what I've been talking about is in this content, is in this rescue plan. So it's not too late. If I were to say I am starting today to go out there and start talking about what I would do, one would say it's too late. But people already knew. I simply came here to have an interface with the people in this village. Chakuyaona mwakazikitsa imene mukuti rescue plan koma mosiyana ndi anthu ena amene akazikitsa kuma hotelo ndi kwina kotero muli kuno kumudzi kwa Mtupanyama kuchilazo. Chifukwa chani? Totona kuti tikamati chitukuko cha dziko timanena anthu. Izi zimene tabweresa kunoko sizili ngati buku limene lalembedwa kuti lipite kwa profesa Kalichonge kapena kulemba za chizungu kuti nazimva kukoma makutu. Izi ndi za anthu kuti anthu amve kuti awa akatenga boma apanga chani. Kodi zimene akuli nazo ndi mavuto aife zikugwirizana chifukwa tikamanena kuti ndondomeko za boma ndi ndondomeko za anthu akumudzi opanda mayina, si ndondomeko za anthu olemera. Ndiye kufika kuti anthu adziwe kuti muli chani, osati mangowerengera mchizungu azi muli chani umo saziziwa aziziwe. Tukulina monga ngati za ulimi. Ulimi zinkhani chakudya singanoti zikambirana iya. Akamuzu anayika Admark. Admark imapereka zipangizo, mafetereza, mwangongole ndikumagula anthu zinthu zawo. Njala ikakalapo chimanga amakagulisa anthu pa mtengo wabwino. Lero zonsezo zinasiyika alipo ni mavenda akupweteka anthu. Zimene zozo zimene tikunena kuti tizichose. Komanso tikuyang'ana munthu akadwala. Ambiri akadwala kupita kuchipatala, mankhwala palibe. Kaguleni kwakuti munthu yo alibe ndi chakudya chomwe mankhwala so alibe. Ndiye tifuna kuti mankhwala tikamati chipatala, amene akudziwa kufika kwa chipatala ndi amene wadwala kapena amene ali ndi m'bale wace amene wadwala. Ife amene tili kumipando tikadwala timatenga ndege kupita kunja. Pomwe anzathu ambiri amangozifera. Tikuyang'ana sonkhani ya maphunziro ndi za umbanda. Maphunziro ana aphunzire ku sukulu momveka. Maphunziro ayang'aniridwe aku primary secondary. Akamaphunzisa samani mbaneso kumagaza maganizo za ngongole yakatapira iya. Ndiye na nkumata mwina tu mwachedwa kupanga launch nanga sipa ngosala masiku usachepera asati. Iya suna chedwe sono zilingati tu munthu nkaza unatenga nkazi wamberekera mwana ndiye watuluka nawo likaza ngandu uyu sangano tu wachedwa suna naye mwana kale wachedwa chani. Ndiye apapa zimene ndikusonyeza lero ndakhandikuzira nkhulu anthu akala kuzimva. Ndinangofuna kuti anthu azione ndiponso ndimve maganizo awo. Maganizo awo tinafunsa kale ndiye panguti pakali panthu tizapsha ndizi zomwezi. Chabuno muna on a different note mukumaliza muna campaign masiku amene akubwerawa. Munganene kuti ulendo wakhala otani nanga Malawi mukapasa tsanga wanji. Ulendo wakhala wabwino chifukwa choti dziko munomo zinthu kuyenda bwino. Anthu posonyeza kupsya mtima akubwera ku misonkhano imene kwapangisa ambiri mwanjira ina akufuna kusintha. Ndiye chimene chocho ndi chinthu chimene chikutikipisa mtima kuti Amalawi afuna kusintha.
dziko tu ndilawo, dziko ndilawo, amalemba ntchito munthu ndi iwowo, amanchosaso ndi iwowo, ndiye amadyeso zawo alibe mulandu. Thank you so much. Okay, in English it's the same. We are remaining with a few days before the closure of the official campaign period. How will you describe the journey in terms of the campaign period, reaching this far? Well, I'm very delighted. I'm very impressed with the turnout. People come in large numbers. That in itself is a demonstration of a protest. They are not happy with the affairs of the country. They are going through hardships. So when they come in large numbers, they are simply telling you, we want things to be changed. We want change. So that's why we are coming. So that to me is satisfying. And Malawians, they own this country. They have that right, that responsibility to appoint the head of state, to remove him on the ballot. So that is what I'm talking about. Thank you so much. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.